Salam sehat, saya Dr. Lia. Tips sehat kali ini saya akan membahas mengenai cara mencegah rhinofaringitis. Rhinofaringitis atau batuk pilek yang disertai dengan nyeri menelan yang sudah pernah saya jelaskan sebelumnya, itu mudah sekali ditularkan melalui udara. Oleh sebab itu, saya akan menjelaskan bagaimana cara pencegahan agar tidak terjadi rhinofaringitis berulang lagi. Yang pertama, cuci tangan yang baik dan benar menggunakan sabun. Yang kedua, jaga asupan makanan dengan gizi cukup dan seimbang untuk meningkatkan sistem kekebalan tubuh atau sistem imun tubuh. Kemudian, apabila kondisi tubuh kita kurang baik atau kurang fit, ada baiknya kita mengurangi atau menghindari kontak langsung dengan penderita rhinofaringitis. Dan yang terakhir, kita dapat mengkonsumsi suplemen atau multivitamin jika dibutuhkan. Demikianlah tips sehat dari saya. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Jaga kesehatan keluarga Anda karena mencegah lebih baik dari mengobati. Saya Dr. Lia, salam sehat.